Domingo nin taon. Ang tema, an balos sa karahayan. Sa huring aldaw, madatong an kagurangnan, tanganing kastiguhon anabuhay sa karatan. Anabuhay sa karahayan, sa iyang babalsan, kan buhay na mayong kasagkoran sa iyang kahadean. Magandam kita sa aldaw na ini, na igwanin kadikluman, ini man an aldaw, na masasaksihan an mamurawayon na liwanag na dara kan kagurangnan. Ang satuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverend Father Jerome Pelayo, Secretary to the Archbishop. Matindog po ang gabos. Madaling makakaagaw, kundi ka uya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahalan, kung kami sa imo pinahuli. Maray na aldaw po sa Indo Gabos. Diyos maray na aldaw. Sa ngaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo Gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako antang sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinongan sa mga taong barahayan pinapasalamatan ka, hulikan sa kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit mon, Diyos ang makakamay.
kagurangan aking bugtong Jesu Kristo. Kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako aan sa mong pakimahera, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang kasalaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, itugot mo sa mo na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan. Tadaing katapusan asin pano ang kaugmahan, kun padagos kaming maglingkod, sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli ka Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong naubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pinatanidan ni Propeta Malakias ang mga mapaabaw-abaw asin maraot. Kakastiguhon sinda kan Diyos, kunda isinda magbago. Ang mga matanos sa iyang papangatamanan. Hinanyogon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa ilot. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Uya, an aldaw maabot na. Naglalaad siring sa pugon. Ang gabos na mapaabaw-abaw, asin gabos na paragibo nin katampalasan, magiging dagami. Susuloon sinda kan aldaw na maabot na, sabi kan kagurangnan nin mga hukbo, na dai mawawalatan ni gamot ni sanga. Masirang sa endo na may pagkatakot sa sakongaran, ang saldang nin kasuriputan, ang bulong darakan sa iyang mga pakpak. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Magtugtog sa kagurangnan sa arpa asin sa tingog nin awit, sa mga trompeta asin tanog nin hamudyong. Magayagayang mag-awit sa atubang kanhade, an kagurangnan. Madatong ang kagurangnan, matanos na maghahadi sa kinaban. Paghagubhub ang dagat asin ang nagpapano kaiyan. Ang kinaban asin ang nag-ierok dyan. Ang mga salog magpalakpak kan sa endang kamot. Asin ang mga bukid sabay na magkurahaw sa kagayagayahan.
Madatong an kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Sa atubang kang kagurangnan, tamaabot ang paghukom sa daga. Huhukuman ang kinaban sa kasuriputan, asin ang mga banwaan sa katanosan. Madatong an kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Sa ikaduwang babasahon, ipinapahayag ni San Pablo, na ang maniligong pag-andam, kaipuhan na mahiling sa lambang saro, kaipuhan na mag-andam sa paagikan paghingoa na mabuhay sa karahayan, kaipuhan na maging mahigos sa pagpakarahay kan buhay. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, araman sa nanindo kung paano kami dapat arugon. Bako kami bulakbol sa saindo. Dahil kami nagkakakanin tinapay na mayong bayad kisay man na harong. Kundi sa paghigos asin pagpagal banggi sa kaaldaw. Nagtatrabaho kami tanganing dai makagabat kisay man sa indo. Bako tamayo kaming katanusan. Kundi tanganing ang sadiri ikataomi sa indo bilang halimbawa na maaro. Takanyaon kami sa indo, uni ang ipinagbubuot mi sa indo. Ang si Isayman na habo magtrabaho, daiman magkakakan. Tamay nadadangog kami na igwadian sa indo, nin mga nagbubulakbol, na mayo nin trabaho, na nakikiatom-atom ugaring. Ang siring na mga tao, tinutugon mi, asin sinasadol sa kagurangnan Hesukristo, na matuninong na magtrabaho, asin magkakan kan sa diri nindang tinapay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang may nag-oorolay, dapit sa templo, na sinamnuhan nin mga magayon nagapo, saka mga panatang alay, nagsabi siya, ining mga natataanaw nindo, maabot ang mga aldaw, na mayo nin mawawalat na gapo sa ibabaw nin gapo na dai gagabaon. Naghapot sinda sa iya na sabi, Maestro, no rin iyan mangyayari. Asin ano ang tanda na iyan mangyayari na? Nagsabi, hilinga, na dai kamo mapalagalag. Tadakulan maabot sa ngaran ko na sabi, ako, asin ang panahon haranina, day ko maglakaw sa hudya ninda. Pag madangog na nindo ang mga ralaban, asin ang mga himagsikan, day kamo masustuhan, takaipuhan mangyaring una iyan. Alagad,
day tulos masunod an katapusan. Dangan, sabi niya sa inda, magraralabanan nasyon kontra nasyon, kahadean kontra sa kahadean, magkakaigwanin mga dakulang paglinog, asin sa manlain-lain na lugar, gutom asin damat, magkakaigwaman nin mga makatakot na pangyayari, asin darakulang signos hali sa langit. Bago kayo ni gabos, pagdadakupon kamo asin pag-uusigon, ipapaubaya sa mga sinagoga asin bilanggoan, pagdadarahon sa atubang nin mga hade, asin mga gobernador, huli kan sa kungaran, matataunan kamong magsaksi. Kaya isa puso nindo, na dai mag-andam kan isisimbang nindo. Tatatawan ko kamo nin ngoso, asin kadunongan, na dai masasangga o masusupla kan gabos nindong kalaban. Ipagpapaubaya pa kamo kan sa indo mga magurang sa mga tugang, mga kadugo sa mga katuod. Ipapagada ng iba sa indo, asin kakaungisan kamo kan gabos, huli sa sakungaran. Alagad, ni sarong buhok sa saindong payo, mawawara. Sa saindong pagtagal, makakamtanindo an saindong mga kalag. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Nadadangog tang permingon yan, ang mga kahagadan kan mga nagtatrabaho sa DepEd o maski ang mga estudyante, nagahagad sinda kang inaapod na mental health break. Nadadangog na po nindo yan? Nagkaigwaning semester, asin sabi papahingaloan ang mga nagtutukdo, pati ang mga estudyante. Asin mahiling tadig din na ang inahagad iyon na magkaigwa nin balanse. Asin, bako lang po yan sa mga nagtutukdo, bako lang sa mga estudyante. Magayon ang gabos magkaigwa nin balanseng buhay. Bako man lang puro trabaho, bako man lang puro lakwatsa. Mga tugang, ngunya na aldaw, nadangugta ang manungod sa pag-andam sa maabot na pagkabuhay. Sa ikaduhang babasahon, nadangugta kung ano ang sinasabi ni San Pablo. Ang pag-andam sa pagkabuhay, lalong-lalo na sa pag-abot, yaon sa pag-andam kang pisikal, yaon sa pag-andam kan espiritual. Magayon na maging balanse. Asin, ano ang sinasabi ni San Pablo? Paano maging balanse? Mga tugang sabi ni San Pablo, arugon siya. Arugon siya. Ngunya na panahon, madali na po bagang makanood kang manungod sa buhay kan mga santo. Manungod sa buhay ni Kristo. Magbakal kita nin mga libro dyan sa St. Paul, o minsan nga dahil na magbasa kan mga nababakal dyan na libro, minsan magbukas lang ning Google, maaaraman ta na ang mga buhay kan mga santo. Maaaraman ta kung ano ang nangyari kay Jesus. Maski dahil kita magbukas ng Biblia, magbasa kita kang gusto tang basahon manungod sa Biblia, pag nagbukas kitang San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 6, may hiling ta na po tulos. Pero po kay itong panahon kan sa tuyang kagurangnan, kang panahon ni San Pablo, mayo pa man mga libro. Mayo pang Biblia na mababakal. Kaya kung gustong arugon ang buhay kan mga marahay na tao, ano ang sinabi ni San Pablo? Arugonin do ako. Arugon ako.
Garubaga mayabang ang dating ano po. Gusto nindong maging marahay. Gusto nindong mabuhay siring sa marahay na Kristiyano. Simple lang ang sinabi ni San Pablo. Asinadangog tayan sa ikaduwang babasahon, arugon nindo ako. Mga tugang ano ang buhay ni San Pablo? Sabi ni San Pablo na siya, nagdarakang marahay na bareta, nagtukdo manungod kay Kristo. But sabihon, ang buhay niya, yaon sa pagpapabanal, pag-aataman kang kalag. Alagad, sabi ni San Pablo, dahil siya naghinugak. Nagtrabaho siya. Dahil siya nag-asa sa iba. Tanganin siya makakakan. Si San Pablo, nagdarakan marahay na bareta. Nagtukdo manungod kay Kristo. Pero, paano niya pig-ataman ang sayang sa diri? Paano niya pinakakan ang sayang sa diri? Dahil siya nag-asa sa mga tao na sayang tinukdoan. Dahil naglimos. Ano ang ginibo ni San Pablo? Nagtrabaho para gibong tolda. Para gibong tolda. Ang buot sabihin ni San Pablo na balanse ang sayang pagkabuhay. Inaataman ang kalag, alagad inataman man ang hawak sa paagi kan pagiging mahigos. Sabi ko, subago ang satuyang misangunyan ang satuyang mga babasahon, manungod sa pag-andam sa maabot na buhay. Asin mga tugang ang pag-andam, bako lang pag-ataman kan hawak, kundi pag-ataman man kang kalag. Sinasabi na maging mahigos. Ang mga taga-Tesalonica, sinda po kaya sinuratan ni San Pablo na magmahigos. Ninhulitan na dangog ninda na maabot si Kristo, mabalik na si Kristo, sabi ninda dain na kaipuhan magtrabaho. Naghinugak. Maabot ba? Sayang man niya mga trabaho. Maabot ang kagurangnan, huhukumang kita, maghalat na lang kita sa iya na mayong ginigibo. Masasayang man lang ang satuyang ginigibo. Biglang maabot ang kagurangnan, huhukuman kita. Alagad mga tugang ang paghalat kang kagurangnan, day dapat na nagpaparahugak-hugak. Inaataman ang sadiri, asin sa pag-ataman kan sadiri, day man nalilingawan ang pagpahayag kan marahay na bareta. Asin mga tugang pag kita nagtatrabaho, pwede pa kitang arog po sa sendo. Yaong kamudigdi, nagbo-volunteer, alagad, day man kamo nalilingaw na magtrabaho para sa sendong pamilya. Mapadagos ang pamilya, mapaadal ang mga aki, asin mapatalubo pa, makatabang sa pagtalubo kang sa tuyang banwaan. Mga tugang, sa pagpadagos niya to kan sa tuyang Santa Misa, hingwahon niya to na day kita malilingaw sa paggibo kan sa tuyang trabaho, sa pagpahigos, magmahigos sa satuyang mga ginigibo. Mga tugang, day taman po sinasabi na si mga mayong pakinabang, si mga pinapakakan, sinasabi tang kuminsan iyo ang nag-aasa sa tuya. Mga tugang day ta sinasabing day sinda nag-aandam sa pag-abot kang kagurangnan. Alagad kung kita may kusog, kaya pang magtrabaho, iyo ang hinahagad sa satuya ni San Pablo. Magtrabaho, tanganing maataman ang sadiri. Maataman ang ibang mga taong nag-aasa sa satuya. Totoo, magbalangibog kan marahay na bareta. Alagad, day malingaw na maghigos sa satuyang mga trabaho. Makatabang sa mga tao pang mga nangangaipo, nag-aasa sa satuya. Matindog sa pagpahayag kan satuyang pagtubod.
Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamahan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bagod kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sayang kahadean dahing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay, sa maabot na panahon. Amen. Amen. Mapakumbaba niya tong idulot sa Ama, ang gabos niya tong mga pangangaipo, mantang naglalaom kita na magiging andam sa pagsimbag sa iyang pangapudan sa katapusan kan sa tuyang buhay. Ang sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin mga namamayo sa simbahan, magsunod sa halimbawa ni Jesus sa paglingkod sa mga nagahagad kan sa indang tabang asin kusog nin buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos, magdanay na maimbod sa tataramon kan Dios, asin masarig sa satuyang paglaom para sa langit no nabuhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga daing trabaho as sinawawaran nanin paglaom, makagamiaw na daisinda papabayaan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagagabatan kan helang, makamati nin ranga sa pagkamuot asin pagsarig kan mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako nin maheherako na paghukom, asin magkamit nin katuninongan, kaibaan kagurangnan sa langit, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kami magpadagos na maimbod sa imong tataramon, tanganing sa panahonin kasakitan, kami magin makusog na magdanay sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko asin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan ang dulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, para sa mo magtao kang grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin kapaladan sagkod paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal nama, Diyos na magkakamahan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kang kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kang gabos mong linalang, asin sa tubang kadarakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na angheles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buod, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat binaa kini, asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, dainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamangki, pagkuhaan niya maningkalis, asin girare pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kaini. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan,
napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtuboy. Kagadan mo, kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Anak buhay mo, liwan, ipinapahaya. Sa kanya, kaya kami na nagrurumdom, kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwad, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na ginaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaibakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kad pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian. Nangangas kitang magsabi. Panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Sa mong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muy
kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya. Asin aray kami ang narahas sa sugo, kundi alawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataok ko sa indo. Hare paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog. Susog sa imong kabutan, ika na nabuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan, maray na. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan, ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, kami na mapakumbabang nag-aarang, nakinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing ang tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdom sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po sa pagpasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante niya na si Father Jerome Pelayo. Ang satuya pong Mass Offerer, Shirley De La Viña and family. Salamat man po sa mga akolito, sa mga nagbasa, asin sa gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ayre kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan, i-like, i-follow, asin i-share sa satoyong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos.
Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tataramon na nadamo, ang pinapahay na nagpaso, ang murabohod nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop